Mongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba athethe nesizwe ngokuhlwanje ngezicwangciso zikarhulumente zokukhawulelana nengxaki yabafudukeli kweli kulandela imigushuzo yakutshanje ememelela ukuba baphume baphela bemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Yesterday he left home. He's a 20-year-old guy. He left home, went to watch rugby, and he never came back home. Kufunyenwe imizimba emibini kwisithuthi esitshone kumlambo iCrocodile River eMbombela eMpumalanga. Yaqala ngokusesikweni inkqubo yolwaluko lwasebusika ngomso eMpuma Kapa. Senibulise emakhaya ukanti andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikiyo lemelozandla. Mongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba athethe nesizwe ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwanje nalapho kulindeleke ukuba athi thaca izicwangciso zikarhulumente zokukhawulelana nengxaki yabafudukeli kweli kulandela imigushuzo yakutshanje ememelela ukuba baphume baphele kweli abemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Le ntetho kamongameli iza nanjengoko elinye iqela labemi baseGhana liwushiyile uMzantsi Afrika ngale ntsasa labuyela kwilizwe lalo phantsi kwenkqubo eququzelelwa ngurhulumente waseGhana. Sithatha nje phantse yonke imihla ziyaqhuba imatshi kwiindawo ezahlukeneyo kweli neziququzelelwa iMarch and March neminye imibutho yasekuhlaleni nezichasene nabemi bamazwe angaphandle abakweli loMzantsi Afrika ngokungekho semthethweni. Ukanti abaququzeleli bezi matshi bathi soze bayiyeke le migushuzo de izikhalo zabemi beli loMzantsi Afrika zinikwe ingqalelo ngurhulumente. We are not going to surrender. South Africa is our home and we have nowhere to go. And we will fight for the rights of South Africans here in South Africa. Ukanti bathi ngomhla wama-30 kule nyanga kaJuni wonke ummi wangaphandle okweli ngokungekho semthethweni kumele akhwelele. Kwelinye icala ikhabhinethi ithi nangona abemi beli benelungelo lokuvakalisa izikhalazo zabo kodwa akukho bantu baza kumisa ngxi ilizwe nge-30 kaJuni. South Africans have the right to protest and they can march in terms as provided for by the Constitution. But South Africa have no right to take the law into their own hands. And as we have indicated before, there's nobody who's going to do a shutdown of this country. Umongameli Cyril Ramaphosa kule veki uyibethelele into yokuba abembeli abanayo intiyo ngakubemi bangaphandle koko bavakalisa intlungu yabo watsho ehlaba ikhwelo kananjalo koogxa bakhe kwilizwekazi iAfrika ukuba bayinike ingqalelo ingxaki yokufuduka. South Africans are not xenophobic. South Africans are Africans. They want to live with other Africans peacefully, and our people are calling on us as leaders to resolve the many challenges that are brought to bear by the challenge of migration. Onke ke amehlo athe ntsho kumongameli ukuba anike umkhombandlela kwaye athunge injobe bandla ngezicwangciso zikarhulumente zokukhawulelana nale ngxaki nokunqanda amanzi angade angene endlini. Le ntetho kamongameli iyaqala ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwanje. Lithwele imithwalo iqela lesithathu labemi baseGhana babuyiselwa kwilizwe labo ngurhulumente wabo kulandela ikhwelo leMarch and March lokuba abemi bamazwe ngaphandle abangenazimpephamvume zokuhlala kweli bawufulathela uMzantsi Afrika engaphelanga inyanga kaJuni. Inqwelomoya eqeshelwe ukwenza lo msebenzi induluke eKempton Park ngentseni yanamhlanje isingise eAccra. Ngethuba belindele ukunduluka namhlanje abanye babemi belizwe laseGhana bavakalise ukungabi nanxa nelizwe loMzantsi Afrika ngelithi imbali edibanisa ezi zizwe zimbini iteketeke batsho behlaba ikhwelo lobumbano noxolelwaniso. I want South Africans especially to understand that
there is no rivalry between Ghana and South Africa. We are all one. Hence, we have a saying or a abbreviation of names, which we call it Bagana Bagana. That shows the unity between South Africa and Ghana. Ukanti umphathiso wezonxibelelwano namanye amazwe uRonald Lamula ugxeke kabukhali uxa wakhe waseGhana uSam Ablakwa ngokunwenisa into athe bubuvuvu kudliwano-ndlebe lukamabonakude malunga nempatho yabemi bangaphandle kweli loMzantsi Afrika. I've watched your interview with one of the Ghanaian media with shock and disappointment, because the interview is riddled with misinformation and factual inaccuracies. Uphinde waxinisa okokuba urhulumente weli uzimisele ukusebenzisana neGhana nemanyano yeAfrika kwilinge lokuqwalasela imiba engaqhelekanga kuphathelene nokufuduswa kwabemi bangaphandle. The South African government continues to remain very cordial with the Ghanaian government, and we deeply regret incidences that have happened against your nationals. Again, we call for the South African public to exercise restraint to ensure that if there is any demonstration, it's not violent. Ghanaians are our brothers, and we want to continue to live with them, engage with them, and resolve issues amicably. Okalamula uyisonge ngelithi abasemagunyeni kweli abakafumani izingxelo zempatho gadalala kwabemi baseGhana yaye akukho namnye kubo oxelwe okokuba ulele ngandletyananye esibhedlele ngenxa yokuhlaselwa ngabemi beli. Mibini imizimba efunyenweyo kwiphondo laseMpumalanga namhlanje kulandela ukusweleka kwabantu ngethuba isithuthi bebehamba ngaso sitshona kumlambo okufuphi. Abasemagunyeni bathi bamaqhaphethu bezama ukufumana eminye imizimba nekholeleka ukuba imke namanzi ngethuba esisithuthi sisoyela kulo mlambo. We received a complaint around 4 a.m. in the morning that there is a car that had plunged in coming from University of Mpumalanga and Gamakoko Road. On the intersection, the car just went straight through and plunged into the Crocodile River. The search and rescue unit was called on the scene, and they managed to find that there are 2 bodies inside the car. Kungoku nje abasemagunyeni bathi lukhona usapho sele lufanise isithuthi kwaye basemaqhaphethu bezama ukukhangela eminye imizimba. We spoke with the parents and they are certain that their vehicle is theirs. However, we said to them, let us make sure if indeed it is their son. But they say since yesterday he left home. He's a 20-year-old guy. Left home, went to watch rugby, and he never came at home with their vehicle, so they are sure it's their son. Kusenjalo kufunyenwe umzimba wesithathu namhlanje kwiphondo eMpuma Kapa kulandela izikhukhula zakutshanje ezithe zathwaxa elaphondo. Ukanti usapho lunqinile kuba umzimba ofunyenweyo namhlanje ngokaStephen Matanga. We are really appreciate as a Zimbabwean community members here in Eastern Cape. Then since day one, police they were here, every department they were here to try to helping us. Now we are happy so much because we have the body was missing yesterday. By the time we find those 2 bodies, so we want to say thank you a lot. Ipolisa laseGauteng liphantsi kophando ngezityholo zokufunjathiswa imali engama-2,000 erandi ngumqhubi wemoto. Kwividiyo ejikeleza kumakhasi ezonxibelelwano kubonakala ipolisa linxibe iyunifomu epheleleyo yomsebenzi libuyisela loo mali emva kwindoda ibilucwabevu ngumsindo, kanti amapolisa athi seliqalile inkqubo yophando ngakweli polisa. We have since identified the police official who is involved, and the complainant, I will say, have come for, and we have still to process the issue of obtaining the statement, and out of that, we'll deal with the process of criminal cases, but departmental, of course, we're going to ensure that we make it tick. I've since spoken to the commander for public order policing in Johannesburg, and where I have directed and also
given some of the information. We are still saying to the community, this typical type of actions is really helping because the people who are supposed to safeguard the community or to ensure that they serve the community, they can't be taking money. We're encouraging the community to ensure that they report all these activities. I must indicate that for 2025-2026 financial year, we have since dealt with police officers, those who are corrupt. We have since fired 27. Amapolisa azingela abarhanelwa ngokuphathelene nokudutyulwa kubulawa abantu ePhilippi East eKapa. Kwesi siganeko kudutyulwa amadoda amathathu kwindlu ethile kule ngingqi. Onke la madoda aswelekele kwindawo yeqhwayelo kwaye asikacaci sisekabani soludubulo. Amapolisa ebeke phantsi kweliso elibukhali lengingqi. Liyavulwa ngokusesikweni ngomso umhla wesibhozo kuJuni ixesha lolwaluko lwasebusika kwiphondo laseMpuma Kapa ngakumakhwenkwe angafundiyo ngelixa amakhwenkwe angena isikolo wona eza kuvumeleka ukuba abesesuthwini ukuqala ngomhla we-19. Sihlalo wekomiti ejongene nolwaluko ephondweni uNkosi Gwazinamba Mathanzima uthi baqule baligangatha kwaye bayiqinisile nangakumbi imiqathango nemithetho eza kulandelwa ziingcibi namakhankatha kwabongoze abazali noluntu ngokubanzi kuba bayithobele yonke imiqathango yezempilo ebekiweyo. Ngomso liyavulwa ngokusesikweni ixesha lolwaluko lwasebusika kwiphondo leMpuma Kapa kwaye usihlalo wekomiti ejongene nolwaluko ephondweni nokwangusekela sihlalo kwindlu yenkosi uNkosi Gwazinamba Mathanzima uthi baqule baligangatha kwaye uthi bazaqinisekisa ukuba bazibeka phantsi kweliso elibukhali zonke iingingqi ezithe zanemingeni yokusweleka kwabakhwetha kwixesha lolwaluko elidlulileyo. Ndiyafuna uqinisekisa sixakene nemathole ngosithethayo nemathole msasazi kangangoba kule sizini egqithileyo ibingunumber 2 emva kwe-OR Tambo kule nto yobhujelwa ngabakhwetha. Into esiyenzayo ke msasazi ukuqinisekisa into yokokuba siyakwaqinisa amaqhele ekusebenzeni kwezo ndawo. Ubujonga kule nto yokwabiwa kwe-resources, sithatha ii-resources ezininzi sizibeke kwezi areas sithi zizi-hotspots. uNkosi Gwazinamba uhlabe ikhwelo nakumakhankatha ukuba ohlukane nokusebenzisa iziyobisi ebakhwetheni. Kukumbuzo esiwubuzwa yonke le mihla ngabazali okokuba yintoni le nto sithi sawufike sityisa abantwana kanti lo mntwana ufumene ikhankatha elitshaya inyawupe athi xa efika phaa ambonise into buzumelane nesimo salapha kufuneka wenze oku baphuma abantwana bengamaxhoba e-drugs. Abazali babantwana ingakumbi abangoomama nabo kuthiwa mabohlukane nomkhwa wokupapasha iideyithi zemigidi abe umntwana engekayi nokuya esuthwini. Ndicela ukucenga manina noko lo mkhuba wokuthi kungekakoluki mntu kube sekuphephezela izimemo esithi ungena namhlanje uphuma ngemini ethile. Le nto siyacela noko makurhoxwe kuyo kuba inefuthe elibi lokunika ucinezelelo emakhankatheni nasebakhwetheni. Yenzeke le nto msasazi sibe nee-casualties ezininzi. Wonke ke umntu olikhankatha kuthiwa makabhalise kwiceba okanye komkhulu kwaye ukuze ube likhankatha kufuneka ube neminyaka engama-40 nangaphezulu ubudala kwaye ube unezilimela ezili-10. Ukanti ke eli xesha lolwaluko lwasebusika luyavalwa ngomhla wesi-3 kuJulayi. Inkondekazi eziphakathi kweminyaka engama-80 ukuya kuma-90 e-Everton kumasipala waseMfuleni zithi sele kuyiminyaka eli-10 ngoku ziphile ebumnyameni nanjengoko kungekho mbane kwingingqi yazo okuze emva kokuba kwebiwa iitransfoma zasekuhlaleni ngoonqevu kwaye oomakhulu bathi kudala becela uncedo urhulumente kodwa awasatyelwa amakhwelo abo. Iinkondekazi zase-Everton kumasipala waseMfuleni zimemelela kurhulumente ukuba angenelele azincede ngombane. Abamakhulu bathi baziva bengakhathalelwanga ngurhulumente. Very disappointed in our government.
And we wish them, not us only, but they should say, let us attend to the elderly people before we attend to anybody else, because now we feel it because we are old. Now we see how the government is not caring for us. Ezinkondekazi zithi zisebenzisa imali yazo yesibonelelo sikarhulumente ukuze zitshajise izibane. We have to go to somebody who charge our lamps, and they charge you for it. They charge you for it because they tell you, we've got electricity, we can't do it for you free of charge. Ukanti ulwaphulomthetho ngumngeni oxhalabisayo kule ngingqi. Ulwaphulomthetho luqatsele ngenxa yengxaki yongabi nambane. Besikade sisebenzisa isola nayo yebiwe. Siyasokola singabantu abadala. Sicela urhulumente asincede. Ilungu le-DA lixekwe Eskom ngale ngxaki. Quite said that residents in Everton, Sharpeville and surrounding areas, especially in Emfuleni, have started buying their own transformers. Ukanti Eskom uthi sele eqalile ukufaka umbane kwiindawo ezingenambane e-Everton. We have managed in the previous year to connect about 560 customers, and we are doing this in phases as per the budget that is approved. Yimize liqela ephila ngaphandle kombane kule lokishi kwaye ngoku sele kudlule iminyaka elishumi bejongene nale ngxaki abahlali. Wonyulwe njengomgqatswa wesikhundla sikasodolophu waseKapa uBrett Heron we-Good Party elinyathelo lizana njengoko kushiyeke iinyanga ezingaphansi kwesithandathu ngaphambi konyulo lorhulumente basemakhaya luka-2026. The challenge that I accept from Songezo is to bring Cape Town back to that spirit, to that fighting spirit for a free South Africa where everybody will succeed. Our leader, Patricia, touched on unfinished business as well. The bridges, the housing projects. And to me, there are a number of monuments to failed leadership and failed governance in the city. Iqela leBafana Bafana luwaqoshelisela amalungiselelo alo endebe yehlabathi emva kokubambana ngenqaku elinye macala neJamaica kumdlalo obuhlobo udlalelwa ekhusini. Ngokwengxelo umqeqeshi weliqela uHugo Bruce kuthiwa nguye okhethe ukuba lo mdlalo udlalelwe ekhusini kuba engafuna amaqela abaza kudlala nawo kwindebe yehlabathi bawakrobela amaqhinga akhe. Lyle Foster nguye ofake inqaku leBafana Bafana ze iJamaica yafake lokulinganisa ekuzeni kuphela komdlalo kungokunje onke amehlo athe ntsho kumdlalo wokuqala wendebe yehlabathi nabaza kudlala nabasindleki eMexico ngolwesine weveki ezayo. Bamakazibini ke kuwe mamqwathi noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli lapha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lemozulu mna ke bethi igama lam ndikuthabile ke ndeyenzwakazi yabathembu kokubanzi masiphawule yenjenje imozulu mbukeli sivula ke ngokuqala kaloku umfanekiso wethu ugxila kakhulu ke kwiziganeko zethu zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika nawe uyabona apha ekhaya banoko limandundu kakhulu izulu kwindawo ezininzi ezikumbindi welizwe njengapha kwindawo ezifana pha koDR ekseni futhi amaqondo wabasanciphe kakhulu futhi kuyafefekseni pha ngo-2 degrees napha koBreeze kunyuka kulo lonke futhi elapho lako Free State eMpumalanga naseLimpopo ngokubanzi ke bethu nekhaya masijonge ndamaqondo wethu kaphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala phondo elo liphaya ke eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zelaphondo ezizinze kakhulu ke kumbindi njengapha koRhafu ekseni futhi ngaloo mathuba entshizane zithe chache yonke lantsasa kube bubanda kakhulu ngo-8 degrees napha kuGompo futhi kuyafefe ekseni kakhulu amaqondo abasephansi ngeshumi nje elikhathwa sisibini kanti nanzi imozulu kulaphondo lapha eFree State mpela ke mbukelo
mbukeli wami kumbindi kwelaphondo indawo ezininzi ezifana pha kovelcom futhi kuyabanda kakhulu umoya ubhudla ngokuqatha ekuseni ngalamaqondo aphansi ka-3 degrees nansi kwakhona bethu nemozulu kwelaphondo laphaya kaloku entshona kapa kwiindawo ezininzi ke ezigudla unxweme ndawo ezifana phaya kaloku ekuseni koFredendal futhi qaba ngamafu mpela inkwanca ikwakubikiwe laphaya ekapa lodumo ekuseni amaqondo asephansi ko-12 degrees benjenje kwelaphondo mbukeli wami laphaya enorthern cape kwindawo ezininzi futhi ko-alexandra bay buphila phaya espringbok kwasekuseni futhi ko-10 degrees napha kumantla kwelaphondo njengapha ko-uppington ekuseni kurman futhi yingqele xa bevuka ngomso ngesithandathu kanti benjenje futhi kwelaphondo lapha enorthwest kwezo ndawo ke ezizinze kakhulu kumazantsi nentshona pha kwelaphondo buphila pha kodawunga ekuseni futhi yinkwanca nomoya ubhudla kakhulu futhi amaqondo asanciphile ko-5 degrees mbukeli wami nantsi imozulu pha ephondweni ngefuthi laserhawuteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela pha kundlunkulu kwelaphondo kusepretoria ke apho kwasekuseni futhi yiloo ngqele ka-3 degrees napha kusprings kubande kakhulu ngo-1 xa bevuka ngomseseni kanti ke nyuka nam ngokubanzi siphawuleni bethuna iphondo ke lapha elimpopo kwindawo ezininzi futhi kwintshona namazantsi kwelaphondo kucwenye kamnandi phaya ekuseni kothabazimba amaqondo asabanda kakhulu ke ngo-4 degrees kusibekele kamnandi futhi nasekuseni ngomso kanti ke benjenje kwelaphondo lapha empumalanga kwindawo ezininzi futhi kumantle kwelaphondo middleburg napha embindini walo futhi busemalahleni kwasekuseni yiloo ngqele ngokunjalo ke napha emelo amaqondo phantsi ko-3 degrees mbukele ekhaya ndiyayivala nam ndiyayisonka ke imozulu ke phondo lokugqibela phondo elokuphaya bethuna kwazulu natal kwezo ndawo ezininzi phaya konewcastle futhi ekuseni napha efryhade ingqele ibikwa kakhulu amaqondo sephansi ngesithandathu mna ndikuthanda kangaka xa sishwala imiyoli kamnandi mawethu.